Mayap a gatpanapun pu. Iyabe tala pu karing kekatamung panalangin ding kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia. Juanito and Melissa, Jaime and Hasmin Serrano, Jerome Malig, Jade and Janela, Erwin and Erwina, Randy and May Tony, CJ Febrero, Kim and Maricar, Yuan and Marshall, Marisa and Marvin, Michael and Miguel Cuenco, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ashley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chica Rayon, Manuel Epifania, Doc Mike, Lisa, Marvin and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Mandrick, Micaela, Erica, Micaela, Joshua, Chea, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, and Mau David, Kennard and Anna King, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Santiago and Joe Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Tess Baging, Ray, Ferning, Alan, Ariel and Adrian David, Roel and Katrina Diwa, Flores Ducot family, Cruz Diwa family, Chito and Jonalyn Lansang, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jeng Castro, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Adolfo Garcia, Brianna Kingsley Sibug, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgar Gatus, Sofia Adriel Faharit, Arturo Senior and Christy Torres, Peng and Gigi Lintag, BNP Choir family, Christopher Senaida, Nicole and Crescent Cuenco, Remedios Taruk, Pablo and Reynaldo Giao, Constantine, Blasilda and Christopher Amipuar, Richard Paulo, Ray and Ricardo Giao, Marita Paule, Noli Lagman, Joy Gonzalez, Harold Lagman, Christopher Lagman, Rufina and Natividad Ocampo, Ralph and Hazel Manlutak, Ocampo Sisters, Sol Yap, Fe Garcia, Kumiko Sigua, Jocelyn Romero, Willie and Tess Payoan, Christine Joy Payoan, Jimmy and Lou David, Payoan family, Jesse and Cathy Rodriguez, Charm, Junjun and MJ, Manlulu family, Aguilar family, Ariel de los Reyes, Danganan and Tanyoso family. Para king makasubaling kayadwanan da di Vicel Borlongan, Rodolfo Cuenco, Dionisio Cuenco, Julie and George Celad, Frido Infante, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Reggie Calma, Jeffrey and Jonah Reyes, Paul and Leonor Ignacio, Christian and Jesselyn Ignacio, Joshua Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Martin and Jem Palo, James Benedict Layug, Betty Ong, Maria Fatima Dorado, Minerva Concepcion, Carissa, Marie, Charmaine, Ronilo, Jennifer, Rain Jasper, and Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Leo and Belsi Charing, Willie and Irene Castro, Rowena Pasion, Jusen Paul and Patrick Pasion, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Maylene Vitug, Abner Eugene Gosum, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Pilar Ocampo, Maxine Chua, Lucy Sunglao, John Kevin David, Mark Henner and Jeremy Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aldrian, Aaron and Alisa Rose Kayanan, Telma Salcedo, Mark Leo and Maria Crisalin Gatus, Nick and Joan Lazarte, Fabiana Bolosas, Maria Santos, Lisel Kauleng, Froilan Dalit, Precious Eliano, Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellie Shaltes, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Arlan Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Urdabe, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Dinjicamo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, RJ Manakmul, Hazel David, Syra Kayanan, Nicole Calma, Angel Danan, Grace Kayanan, Joel Gintu. Para king malagwang kapaldanan da di Epifania Liangco, Melchor and Ray David, Doc Mike Liangco, Tess Baging, Joe and Santiago Tantengco, Renzo Resplendor, Karen Bautista, Ramon Tantangco, Cecil Lagman, Rodrigo Ocampo, Emily Santiago, Edward Manlutak, Salvacion Dizon, Teresita Sarasa, Louis Gosum, Josie Hinco, Eleuterio Ocampo, Araceli Valerio, Catalina David, Corazon Barbasa, Ervin Allen Mendoza, Angelita Dabu, Francis Garcia, Danilo Serrano, Terry Davis, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osario, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Herondana Mazzetti, Joseph Gozum, Henenida Bituin, Beata Cañonero, Venita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gozum, Cerilio Cuenco, Sita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Lucia Infante, Ronel Deogracia Sadsad, Eduardo David, Rodrigo Juanitas, Teodoro Macaspac, Manuel Veronica and Oscar Bustamante, Feliciana Tubia, CJ and Eileen Ocampo, Homer Pagador, Curing Enriquez, Dionisio Cuenco. Para king kapayapan ding kaladua di Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Jimmy, Juan, Serafin, Dominga, Tarcisio, Abel Jr., Abel Sr., Rosita and Nathaniel, Efren, Julieta, Job, Karel, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Eric, Teresita, Silvestre, Amparo, Helen, Natividad, Maria, Santiago, Lorenzo, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Sr., Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciana Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marshall, Godofredo, Isidro, Maria, Erico, Marciano, Corazon, Luis, Mila, Columbina, Efleda, Paulina, Felipe, Alfredo Sr., Adelaida, Macario, Flora, Benedicto, Arsenia, Jerry, Arsenio, Maria, Veronica, Angel, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Nestor, Eleuterio, Esperanza, Dorotea, Romeo, Miguel, Pasencia, Cora, Corazon, Jerry, Annie, and John King, Jesse, Ronnie, Humbilina, Among Popong, Pido, Ryan, Pasencia, Arsenio Sr., Jomar, Calixto, Norma, Carl, Joseph, Alma, Aisha, Richdale, Juanito, Eduardo, Reynaldo, Melba, Emerenciana, Salvador, Lucy, Reino, Ronnie, Jose, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa David, Cristina, Vivencia, Jolica, Jose, Maria, Encarnacion, Mila, Pacifico, Jerry, Alice, Benita, Ruben Senior, Alfredo Senior, Teresita, Elena, Reynaldo, Chari, Saturnino, Annalie, Esperanza, Adoracion, Luciano, Jesus, Adela, Romeo, Tito, Grayson J, Mark Adrian, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marshall, Trinidad, Roberto, Merihilda, Rebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Peping Betwin, Santiago, Victoria, Beatriz, Marciano, Teresita, Gilbert, Lourdes, Dolores, Marcelino, Crescencia, Maureen, Carolina, Alfonso, Rodolfo, Vicente, Eduardo Yap, Ireneo, Felisa, Jose, Dominador, Cristina, Paulina, Alexander, Belen, Silverio, Romeo, Richard, Valentino, Consolacion, Priscila, Marcelo, Filomeno, Antonio, Rosario, Wenceslao, Joaquin, Senior and Junior, Juanita, Domingo, Dolores, Jesus, Mariano, Paula, Dominador Bitug, Dolores Castro, Crystal Jade, Alfredo Senior, Maria, Catalino, Agustin, Amalia, Loring, Martin, Jacinto Junior, Seferino, Estelita, Ramon, Remedios, Virgilio, Jose, Apu Nene, Apu Sinto, Volet, Gregoria Coleng, Milagros, Oscar, Jason, Normita Magtoto, Lourdes Salcedo, Michael Tim, at ding sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, tahimik ta pu saguling manalangin king Dios, ibuklat ding pusu tamu king Ginu, deng kapagnasan tamu, deng panalangin tamu, deng pakisabi ta kaya, uling metung yang Dios a malugud, mapamakalulu kekatamu ngan. Anyaduan taya ing kayang kapatawaran karing dakal tang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkas ta pu miyagnanagna ning kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita ing panigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Ing Dios na Manalangin tamu. O Ginung Dios, malugud a Ibpa, king Anak mung i Jesus, pepakit mu kekami nung makananu lang pagdulapan at tuparan ding malugud mung kaburian. Isadya mu kaming makibat king lugud mu, ibat karing kabubusalan ding pusu mi, at maging tapat keka king sablang dapat mi. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Sirach. Nung burian mu, atuparan mu ring kautusan, ing manugaling tapat atyu king kekang kagiwan. Binili na ing api at ing danum king kekang arapan. Tagkilan mu kareti itang buri mung tagkilan. King arapan ning tau, atyu ing bie at kamatayan, isanu mang pili na ning tau, keya mipagkalam. Uling tutung maleparan ing kabiasnan ning Ginu, akakit na ing sabla at mayupaya yang tutu. Makapadurut ya mata karing ating takut keya, ing balang dapat ning tau papansingan na. Kapilan man e na inutus ing magpakarokya ing ninuman, ala yang dininan paintulut gawang kasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mapalad la, mapalad la, ding tutupad king batas ning Ginu. Mapalad la, mapalad la, ding tutupad king batas ning Ginu. Mapalad la, mapalad la, ding tutupad king batas ning Ginu. Mapalad la, mapalad la, ding tutupad king batas ning Ginu. Mapalad la retang ating malinis a pamibie-bie, detang mamintu king kautusan ning Ginu. Mapalad la retang tutupad king keyang tuntunan, detang keya mamintu king mabilug dang pusu. Mapalad la, mapalad la, ding tutupad king batas ning Ginu. Mapalad la, mapalad la, ding tutupad king batas ning Ginu. Binie mu la kekami ring kekang kautusan, ban kekami lang tuparan king mitmung kaingatan. Mananu na sanang manatili kung tapat karing utus a kaku mu patupad. Mapalad la, mapalad la, ding tutupad king batas ning Ginu. Mapalad la, mapalad la, ding tutupad king batas ning Ginu. Maging malam ka sa kanakung alipan mu, ban e ku mate. Mata ku keka lang ibuklat, ban kaku lang akit ding makapagmulala nang katutuan ning kekang kautusan. Mapalad la, mapalad la, ding tutupad king batas ning Ginu. Mapalad la, mapalad la, ding tutupad king batas ning Ginu. O Ginu, ituru mu la kanaku ring kabaldugan da ring kekang kautusan, at kaku lang pamintuan king kapilan pa man. Pagkaluban mu kung pamanalastas, ban king mabilug kung pusu, kaku lang atuparan ding kekang kautusan. Mapalad la, mapalad la, ding tutupad king batas ning Ginu. Mapalad la, mapalad la, ding tutupad king batas ning Ginu. Mapalad la, mapalad la, ding tutupad king batas ning Ginu. Mapalad la, mapalad la, ding tutupad king batas ning Ginu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, atin kung kabiasnan a ayang pang kareti atin nang sibukan king bie espiritual. Dapot, e ku ing kabiasnan na ning panaun, ni e king upaya ra ding pamuntuk ning yatu a milako na upaya. Ing kabiasnan a sasabian ku, ya ing lihim nang kabiasnan ning Dios. Kabiasnan a malihim kareng tau. Dapot, telaga na ning Dios bayu pa melalang ing yatu para king ikaligaya tamu. Metung man kareng pamuntuk king panaun a iti, alang makakilala kaniting kabiasnan. Nung akilala ra mu iting kabiasnan, e ra sa pinaku king krus ing Ginu na ning ligaya. Antimo ing sasabian na ning kasulatan. Ing e na pa ikit o dimdam ning yatu, ing e na pa abut isipan ning tau, yan mismu ing sadya ning Dios para karing lulugud keya. Bilalag na ning Dios kekatamu ing lihim ning kapamilan ning Espiritu. Asasalugsugan na ning Espiritu ing sablang bage, pati na ing pangalalam nang parasan ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing lulugud kanaku, pamintuan na la ring amanu ku. Luguran neng Ibpa ku, at ing Ibpa ku at aku manuknangan ke keya. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus ngana karing kayang alagad, Sasabian ku kekayu, nung ing kekayung pamanupad king kaburian na ning Dios, kalupa na mu ning pamanupad da ring eskriba at Pariseo, e kayu miras king kayarian na ning Dios. Dimdam yu kanitang minunang makautus karing tau, e ka makamate. Ing ninuman makamate, mikapakibatan ya arapan na ning piukuman. Dimdam yu kanitang minuna mituru mu naman, e ka makipangalugud. Dapot ngeni sasabian ku kekayu, ing ninumang lumawe a ating pamangaibugan king metung a babai, king pusu na, mikakasala ne king pamikapangalugud king babaing aita. Dimdam yu naman king kanitang minuna mituru kekayu, e ka lalabag king pangakung kekang simpa, nune tuparan mu ing simpa mu king Ginu. Dapot ngeni sasabian ku kekayu, e kayu bitasang susumpa neng mangaku kayu. Makagyu nang sabian mung wa, nung wa ing buri mung sabian, at ali nung ali. Uling nanuman ing sumpang tuglung mu pa kanita, king marok ne manibatan. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Yan. Kumusta ko pu? Mayap pu. Mas masikan lang makibat deng mangatwa napun, lanyan mi la keng misa ning Birhen Lourdes. Are, okay mu pu. Reng aliwa, mapagal la pa siguru, nya ita pa kat mu anggang ngeni. Okay. Ing ebanghelyu tamu pu ngening Domingo, makabaya, ibat ya kang San Mateo chapter 5, verses 17 to 37. Actually, atlung puntu mu ing amanuan na ning Ginu kaniting ebanghelyu. Mumuna, sabian na ning Ginu, nung ing pamanupad yu king batas, kalupa ne mung mababo at mayan kalupa da ring Pariseo ampong eskriba, e ko miras king kayarian na ning banua. Simple mu pu ing buri nang sabian. Alimbawa, nanu neng fiesta tamu keng daratang a Martes? Wah, mapia pa reng matua, balu de, Valentine's. Mag-Valentine's tamu pu kening Martes. Nung ing intindi yu keng Valentine's, rosas mu ampong chocolate, makanyan kababo, alang kwenta ing lugud yu. Datang ing panahun, malanat la ring rosas, malaso ing chocolate, kalupa na ning mababo yung pamanintindi keng lugud. Okay? Kadua, ngana ning Ginu, e ka makipangalugud. Istung linawe me ing metung a babai o lalaki, king mitmung pamangaimbugan ngana. E ka lalu ta keng Kapampangan e. Pamaimbugan, mikakasala na ka keng babaing aita. Again, simple mu ing amanuan na ning Ginu. Nung ing lawe yu keng metung at metung, pota mung maibug kayu, pamaimbugan, o kaya libug mu, Kalabas na ning libug mu, kalabas na ning maibug mu, ala na, ugse mu na ing linawe mung mitmung ala mu rin kabaldugan ing lugud yu. Ngara pin, libi mu ita. Katlu, ngana ning Ginu, e ko bitasang susumpa. Sapat nang wa, nung buri yung sabian wa, or ali, nung buri yung sabian ali. King makuida sabi, ngana ning Ginu, ay, lalu na ngening Valentine's, nakarakal, "I love you, I remember you, I will never forget." Ay, dakal, sat, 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 sat. Lako ini ita, ngana ning Ginu. Ngara pin keng Kapampangan, tangung basti, ba mung agad mikawani. Lako yu na ing tangung basti, simple na mu ing amanung mamilatan kekayu. Nung nanu talagang buri nang sabian ning pusu yu, yan na mu ing sabian yu. Okay? So, ita mu pu. Reta mu pu ing paganaka na ning Ginu kekatamu. Okay. Ngeni, makananu talang ibili king konkretong bie. Makanini pu. Atin ku pung kakaluguran miasawa kanita. Basta't mipate la, ausan da ku. Kaybat saguli, apikasundu ku la, muli lang maayos. Ining bandang tauli, aliwa na ing pisasabian, balamu meragul ing pate da. Minuli na ing babai karela, ampo ing lalaki, minuli ne rin karela. Inaus ke ing babai, nang milyari ngaku. Ay, amo ngana, maragul na ing silab, e mu na pwedeng paten. Bakit nang milyari ngaku? Ay, dakal-dakal, amo ngana. Mumunan dili ngana, ala na kung tiwala kaya. Pamaglokwan na na ku mu. Mesira na ing tiwala ku kaya. Kadwa, amo ngana, e na da balu ing give and take. Take ne mung take ing asawa ku. Ala na ngana. At katlu, ala na keng komunikasyun ngana. E na ke misasabi man o mipagkwentu man. Anya ala na, sira na, kawani na kami, e na ku bisa. Kasakit ne, karagul. Subukan tala pung londe tang atlung sinabi na, agpang karening amanuanan ning Ginu keng ebanghelyu ngeni. Mumunan dili, ngana. Mesira na ku tiwala kaya, amo ngana. Ala na. Dimdam ku na pu ini karing pengari ku, kang makumpoy tatang ku. Ing tiwala ngana, mengari yang basu. Istung mikalamat ya, ala neng silbi, ugse mu ne mu. Ing lugud makanyan ya naman, istung mesira ing tiwala, ala na, mesira ne, ugse mu ne mu. Maniwala ko pu kanita? Maniwala kayo? Tabalu. Yaku pu ali ku. E ku maniwala kanita. Lon ye ing bie yu, ikayung talasawa, ikayung pengari. Pilan na nang beses sinira ing tiwala yu ning asawa yu, inugse ye? Pilan na nang beses sinira ding anak yu ing tiwala yu karela, pamaglokwan da kayu? Inugse yu la, sinumpa yu la, pepaburen yu la, ali. Nune, sisesen tala pa, kukupkupan tala pa, luluguran tala pa. Anggang mesira na ing tiwala. Makanyan pu ing pamikalugud da reng mangatua. E porke mesira ya, ugse mu ne, ali. Istu mesira ya, kuanan de, larinan de, subukan deng ituglung pasibayu. Anggang mikayamut ya. At maski mangasira ya, mangabalbal ya, uling makayamut ya, manatili ing karelang lugud. Makanini ing tune lugud. E porke mikamali ya, ugse mu ne, yari na, ala na, ali, ali. Istu mikamali ya, subukan yeng larinan, subukan yung samasnan, at kupkupan ye ing kaluguran yu. Keng makanyan a paralan, manatili ing lugud yu. Lumawe kong malalam a kabaldugan ning lugud. Ngana pin ning Ginu, nung ing pamanupad yu, angga mu karing Pariseo pu, karing eskriba, alang kwenta, e lumuat ita. So, ing lugud. E, mengaring basu, istung mebalbal ya, mikalamat ya, ugse mu ne. Ali. Nune, samasnan me, larinan me, makananu mung abalik pasibayu. Amen? Amen. Kadwa, e ne biasang give and take among. Take niyang take. Maniwala ku ing lugud ngana, mengari yang dalan. E pwedeng one way, dapat dalan, atin papunta, atin paurung. Two-way traffic ya dapat ing lugud ngana. Maniwala ko pu kanita? Ha? Maniwala kayu? O? Pasensya na kayu, yaku liku. Aliwa ta paralan e. Aliwa. Ing lugud is never take and give. Ing tune lugud, give yang give. Again, lon yu lugud deng pengari yu, reng ima yu. Anggang kukusad na la, anggang gagapang la pa, ibie da pa nanung anyadwan na ning anak da. Anggang migkamali ing anak da, anggang ala lang apalual, ipanikuan dang ibie da pa king anak da. Mag-give lang give. Ining paralan na ning Ginu kekatamu, ala ing akua kekatamu ing Ginu, pero mag-give ya pa rin mag-give. Anggang pamaglokuan ta na, anggang paulit-ulit na ring kasalanan tamu, mag-give ya pa mag-give, anggang ipaku ya king krus, anggang pemugatan ne, pemalmuratan ne, makapaku ne king krus, mag-give ya pa rin. Uling e ya manayang take ing Ginu. Ing balu namu, give and give. Ini ing tune lugud. Balu mu neng kayang pamaglokuan da na kamu. Balu mu neng kayang abusuan da kamu. Pero e bali, basta't ika, lulugud ka pa mu ring tapat. Give and give until it no longer hurts. Uling natural na keka ing babie. Ita ing tune lugud. Amen? Amen. Hey, hello. Atsu kayu. Okay. Katlu, ngana. Ing lugud among sikretu na ning lugud, communication. Dapat misasabi kami, ngana. O ita, sangayun ko kanita. Ala nang bisang tangu. Sangayun kayu? Okay, yaku man sangayun ku kanita. Mikasundu ta keni. Sangayun ku kanita. Ing sikretu na ning lugud, wa pin ing communication, itang mibuklatan ko pusu. Ang pagsasabi ng tapat, ngana, ay, samahang, ay, kubal na nita. So, dapat ating communication. E ku balu nang balu yu kanini. Atin kung ailben commercial, anyang anak ku pa. Commercial yang telepano. Mipate la reng miasawa. Mikawani la, minuli la karing pibale-bale da. Oneng anyang mikawani la, parehu lang manaya magring ya ing telepano. Alang bisang munang maus, manaya itang sumangid yang maus. Milabas ing patingapun, e ya magring ing telepano. Kaduang aldo, e magring ing telepano. Katlung aldo, mebigla ya ing babai, migring ya ing telepano. Ha, loko, ngana ning babai. Ika mu rin sinuku. Kinua ne ing telepano. At ngana ning babai, "Hello?" Alang makibat ketang sumangid a linya. Mapilan penandit, makibat ing lalaki, ngana, ing mung sinabi na, mengari yang asung magmakalunus. Ala, ala man sinabi. Mengari yang asung magmakalunus. Balamu itang asu ku, pota magmakalunus ya makisabing ilual ke. Anyang dimdam na ning babai ita, mipakaili ya. At maili ya naman ing lalaki ketang sumangid a linya, mikasundu la at miyabe lang pasibayu. Ating communication milyari? Ala. Neng kai na kailangan ning dakal a satsat, neng kai na kailangan ning dakal a sabi, ating kai tune lugud, e man mangailangan amanu, kalupa da ri, apu yu pu ing ingkung yu, maklak na la, e no pwedeng magsalita, nu sang gawan da, basta't miyabe lang makalukluk, talnanan gamat, okay mu, milabas na la, apalto da na, apadama da na ing lugud da king metung at metung. Ing amanuanan ning Ginu, ala nang dakal a satsat, ay basta nung wa ing buring sabian, wa, nung ali-ali. Ita ing tune lugud. Tapat at tutu at luluat. Amen? Amen. Tauli pung kuwentu. Minsan pu meglan ya kung matuang babai. Talasawa ya. 97 years old ne pu. Napun atin keng bisitang 94 years old. Abe ne pa ing asawa na. Makatula lang alben deni. So, ining lilanyan ku pu, 97 years old ne, magmanas ne bitis, tagal-tagalan na namu ing pangisnawan na. At kabang lalanyan ke, ngana migsalita, "Deng anak ku, nukarin kayu, anak, nukarin kayu?" Ngana. Migsalita ing pangane, "Ma, e ke pu mamako kening siping yu, napun ke pa keni, ining wali ku nakadwa ya pa. Atyu ke pu keni, e da ko lalakwan," ngana mu. "Ay, salamat dugu. O ing asawa ku, ing magaling kung asawa, nukarin ya?" ngana. Linapit ing asawa nang lalaki, matua na naman, "Sweetheart," ngana, "sweetheart la pa mipanaus. Atyu ku mu keni," ngana makanyan. "Ay, mekeni, sweetheart," ngana, "uman mu ku," ngana makanyan. Dinuku ing lalaki, inuman ne, aliwa ing asawa na, nune itang ulunan na, uling malabug ne mata e, itang ulunan yang inuman na. Kaybat ngana ning babae, "Sweetheart," ngana, "dakal salamat, kalugud mu at kaganaka mu kanaku. Dakal a salamat, sweetheart," ngana. At mipangaul lang miasawa. 97 years old, mipanaus la pang sweetheart. Bali pu, malagad kung mainggit kareng talasawa. Yaku pu, ala kung asawa, promise. Ala kung man date keng Valentine's, keng Martes, promise. No, no. Malagad kung mainggit kareng talasawa. E ku man mainggit. Ing kamatutuanan, balang abak, pasalamat ku keng Apung Ginu. Ginu, dakal pu salamat, ala kung katuangan. Ing pasalamat ku keng Ginu, ala kung biyenan. Ano ba kaya? Pero itang oras a ita, for the first time, mainggit ku karing talasawa. Uling ikit ku ing tune, tapat, at lulwat a lugud. Amen. Amen. Ay. Happy Valentine's pu kekayu ngan. Thank you po. Talakad tamu pu at ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampo mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Dios a kekatang Ibpa, ing batas na, sulu ne ning kekatang bie. Nga tamung sumabi, Ginu, itimawa me ing balayan mu. Ginu, itimawa me ing balayan mu. Para king Santa Iglesia, ing maglakbe nang balayan ning Dios, ban ding pamuntuk at galame saupan ding metung at metung king espiritu ning kasuyuan at tapat a pamakidamayan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itimawa me ing balayan mu. Para karing pamuntuk ding bansa, ban igalang da't itaguyud ding karapatan pantau, at magobra lang alang patanat para king katuliran at tula ring sabla. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itimawa me ing balayan mu. Para karing kalulu, ding masakit, at ding mabibie karing gilid ning lipunan, ban ing mayap a balita ning lugud at pakalulu ning Dios, mipasyag ya karela. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itimawa me ing balayan mu. Para kekata ngan, ban kapilan man e taya bibiling batas babo ring tau, nune bagkus, iuna tayang isana ing maulang kautusan ning pamaglugud king metung at metung. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itimawa me ing balayan mu. Para pu karing sablang kaluguran tamu, deng ating sweethearts, deng ating palsintan, ding pengari tamu, ring ingkung tamu, ampo yapu tamu, ring familia tamu, reng anggang kaluguran tamu king bie at deng anggang malugud kekatamu. Na sana akilala taya ing tune at tutung lugud. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, itimawa me ing balayan mu. Para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Benita Lasco, Lean Manlutak, Net Carlos, Jacqueline Bustos, Al Miranda, Adelaida Parungao, Mary Carlin Jong Lozano, Sor Catalina Santiago. Para karing intensyon da ri Cora at Suset Pangilinan Fernando, para king kapaldanan nang Ceci Lagman ampo i Mang Zon Vitug, para king kapayapan ding kaladua nang Mang Puring Gozum, at para king balang intensyon tamung sisimba ngeni, karing balang panalangin tamu, tahimik tala ngening aduan king Dios. O Dios a Ginu mi, pakiramdaman mo ring panalangin mi para kareng kekeng sarili at para king kabilugan a ketawan mi. Dinan mu keng sikanan lub maging malaya at apagkatiwalan para karing kekeng sarili at para karing aliwa. Antimo nung makananu ya i Jesus a Anak mu, a mabibie kayabe mu manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, gagampanan mi ya ing pamigdaun bilang kapamintuan king kekang amanu. Linisan na ke sana at ibayu a tairan painturu king alang angga ming kayablasan, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya't luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Agyang gilutan da ka pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pa mu ring paralan ban makapagbalik kelub keka. Uli nita, ing kaluguran mung Anak, meging tau yang kalupa mi, ban at ing kalupa mi ing tau makapagligtas kekami king kapahamakan at pangalili king dalan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Itangan pu. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding anak mung daralan king kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring meging biktima na ning ayun king Syria ampo king Turkey, ring biktima na ning gera king Ukraine, at ding sablang taung magkasakit at daralan kapagsubukan. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit mi ing gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Itangan pu, makiabe tamu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Sikan ta pu. Datang kekami ing pamaghari mu, mipamintuan. E mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ing pambilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Anti pung pamamie kapayapan king metung at metung, matula tayung i-greet ing balang metung a Happy Valentine's pu. Happy Valentine's kekayu ngan. Happy Valentine's pu. Happy Valentine's pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampan tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Wala na. Mapilan mu pung kapabaluan, keng pung tutuking Domingo, kaybat na ning misang alas 9 ning abak, February 19, mamaus ku pung metung a General Assembly, maragul a kapulungan, karing Barangay Chapel Coordinators, ampo reng organisasyun. Asahan ko pu reng anggang opisyalis tumagul na kaniting meeting keng February 19, kaybat na ning misang alas 9 ning abak pu, keni king BUB. Kadua pu, keng February 22, Miyerkules ya pu ini, umpisa na ne ning Malyaldo, Ash Wednesday ne pu, keng February 22. Atin tamu pung aduang misa kanita, alas 6 ning abak ampong alas 5:30 ning gatpanapun. Panikuanan tamu pung makasimba kareng aduang misang areta, keng February 22, Ash Wednesday na. Ing bayung Fiesta Committee President tamu pu, matula keng pakilala, i Kong Arnel Coronel. Mepili ya pu, alang kalaban, anyang milabas a Domingo, anting bayung Fiesta Committee President for 2023. Sana pu suportan taya i Kong Arnel Coronel. Pakilala ke pu keng tutuking Domingo. Kaybat bukas pu anggang Martes, February 13 ampong 14, ala pa mu pung opisina keting opisina tamu. Deng secretary tamu, mag-date la ta. So, ala pung opisina, 13 anggang Martes, pero ating misa itang 5:30 ning gatpanapun ning Martes, kalupa na pu ning dati. Deta mu pu, dakal pu salamat. Tauli pung announcement. Minyad ku pung apat a bulan a bakasyun keng kekatamung Arsobispo ya pung Dong. Uling isipan ku pu, kailangan keng painawa. E ku pa pu mipainawa, kaybat ku meopera, sinabak kung kagad king obra. At palage ku kailangan keng painawa. Anyang peksabian keng obispo, tinutul ya pu. E da ka didinan apat a bulan a bakasyun ngana, dinan da kang pabanuang bakasyun. So, panupaya yu pu, papamuna ku na naman kekayu, mako ku pu pansamantala anggang Disyembre pu siguru, ban lubusan painawa. Ban kanita kabalik ku, talagang masalese tana at makapagbalik tanang lubusan keng obra. Patuloy ku pu sanang mipapanalangin tamu, at e ta mangalinwan. Ne pu? So, ita mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu para king tauling panalangin. Malugud tala pung ipiak ding kekatamung mata, ipatung ing gamat karing kekatamung pusu, or bahagi ning katawan tamu na mangailangan pamanulu, na kailangan nang tagilan ning Dios at pasiknangan. Ganakan tala mu naman pu ring aliwang miyembru ring familia tamu na ating kapanamdaman, masakit, manyaud karing kekatamung panalangin, ding pengari tamu, ding makatua tamu, ding kapatad tamu, kamag-anak, kakaluguran, na mangailangan tagkilan at tuluan ning Ginung Dios. Ilang ganakan tamu, at taimtim tamung mitmung kababan manalangin king Ginu. O Dios a Ginu mi, atyu na kami na naman pu king arapan yu, manyad lunus, maniwala king kekong ganaka, king kekong upaya. Pakayapan yu ke pu, tagkilan mu kami at uluan mu kami. Pasiknangan mu nanuman masakit king katawan mi, king pusu mi, king kaladua mi, at king pangatau mi. Tagkilan yu la naman pu reng kapatad ming ating kapanamdaman a manyaud karing kekeng panalangin. Maniwala ke pu king ganaka yu, king upaya yu, king pakalulu yu. Katmuan yu kami king kekong tula, king kekong sikanan, king kekong kapayapan. Idala yu king katuparan inggang paninap mi, inggang panalangin mi, inggang pangarap mi. Bendisyunan yu ring familia mi, pisasanmetung yu la king kababan at kabanalan. Antabayanan yu kami, O Ginu, king aldo-aldo pamibie-bie mi. Sana aranasan da kang lalakad, kakaulan mu kami, king balang aldo at pinandit ning bie mi. King lagyu nang Jesus, tagkilan mu kami. King lagyu nang Jesus, pakayapan mu kami. King lagyu nang Jesus, pasiknangan mu kami. Amen, amen, amen. In the name of Jesus, be healed. In the name of Jesus, be purified. And in the name of Jesus, be strengthened. Amen, amen, amen. At abe-abe tamu pung maus king mal a Indu tamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simpli tamung assignment ngening paruminggu. E yu pu sasabian, "I love you," kareng palsintan yu. Gasgas ne pu ita, luma ne ita. Ing sabian yu karela, dakal a salamat king lugud at ganaka mu kanaku. Okay? So, sabian yu pu, dakal a salamat king lugud at ganaka yu kanaku. Amen? Amen pu. Kaybat na ning tauling blessing, kabang magkanta tamung dalit a pangwakas, lumakad ku pu, bendisyunan da kong holy water. E ko pu mamalagwang mamako. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Palakpakan tayu pu ing Ginu. Mayap a bengi pu kekayu ngan, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang pamanuli yu. Sasalpantaya.